Haimena ze hegi mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hechitkeu zi 12 tingkum kum 2024 kedei mai hegi gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai ra de lei. Punjab National Bank ge fraud tewbe lam ge Indiaram kedei ge mâ kakemetme EDme ne action kedibe lu gai ze Nirav Modi gu kecharangkâng crore 29 EDme ne nîm di de lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du kebangki ge bang ze bambe lam ge Indiaram kedei ge turambe ki ne hechitkeu zi 25 riak kechangbe pechu kebangki ge bam dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal lam ge CBIme ne charge sheet lam ge du hesam ze kakerui gai kakadai de lei ze cheu ze chirumak ze Rouse Avenue Courtme ne Aam Aadmi Party gu bidhayak du zane kebangki gene hela mpatpat kai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Karnataka ge Ola scooter kahechibe lui gai lu ze zi 20 ne lungki ge pe gu chibe Ola scooter ze sia dibe ziegene companyme chu zai chibe showroom ge ze pa ne pe gu scooter sia dibe lam ge rangchang gai de lei ze sa lei. Kane leuse du chibe company benai a showroom ne pe gu gari lam ge ze mâ du ning tinggeu gai mak zai penui ne pe ku ze kakerui makbe ziegene pera ta ze Karnataka Bengaluru ge showroom kedibe ge hemi kai gai ndi de lei ze kacheu de lei. Pe gu customer peu ne ze pe gu customer peu ne chibe Ola scooter gu showroom ge hemi kaibe zane pe gu scooter kahechibe pa lui gai lu ze zi 20 ne lungki ge sia di ze companyme chu benai a showroom ge pesuitewme ze rang gai lu ze showroom benai companyme ne mâ du ning tinggeu gai mak zai penui ne pe sam ze kangmi ze kakai makbe ziegene pera ta ze showroom ge hemi kai gai ndi de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Udhampur kacheube bam ge nam sipaime benai Indiaram kedei gu sipaime kakge kakeleube pat dai ze Udhampur ge Indiaram kedei gu sipaime ne nam sipaime mina hangname du ze penai keringbe ze kam ga gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze firing tewbe ge Indiaram kedei gu sipai BSF sipaime mina hangkat ze du kahezam de lei ze cheu ze Jammu and Kashmir ge keu sena chang dezaine ceasefire ze pei ra hangge ngau de lei ze sa lei. Nam sipaime mina hangmedaime du ze penui ne tewmau tewsoibe ziegene penui keringbe ze kesabe gene tew ngga ra hangge civil court mena ne order ze pei gai de lei. Kane leuse du chunage Patna High Courtme ne penui ze ringbe ting ti zi zai chai rabe ting ze nawang dibe ziegene penui du ze kesabe gene penui keringbe tew ngga mak ze kebangki gene bang bang ze penui keringbe ngga rabe riak kechangbe kebangki ge bang ra hangge Patna High Courtme ne rang gai de lei ze sa lei. Zai penui chibe nam sipaime mina hangmedaime ne ngkau ze tewmau tewsoi kau lau dezaine tettibe tingkum kum 2013 kum ge chuna Indiaram kedei gu Prime Minister tew ze mapepeu Shri Narendra Modi pa Prime Minister tew makbe ting pa rally tewbe hi ge chibe nam sipaime mina hangmedaime ne bomb blast ze tewbi kau lei ze sa lei. Zai bomb blast tewbibe ziegene Civil High Court mena ne penui du ze penui keringbe tew ngga ra hangge rang gai da kane leuse du chuna Patna High Courtme ne chibe du ze tew nsau lu ze penui keringbe ngga bak tane kebangki ge bang ze bam ra hangge rang gai kakadai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge kakeleube ze chuna riak kechangbe saukeu mak ze kakeleube ze keleu nduapat dai ze lamui de lei. Zai Manipur State ge lung ze bam ramme chunage Indiaram kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge lokat tu tebei ze teiwang gai makbe ziegene penui lung ze neu zai penui ze penui lung wangchang mak ze bam de lei. Zai chuna Manipur State ge kakeleube ze pa kakadaibe kakge Manipur State gu Congress sansad tew ze bamme peu ne Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah du ze leisi rau lu ze peichang gai ze Manipur State ge chunage keleu ze kebuak ze bambe ge mina aiki ga ze penui keringbe ze kegai ze mina misongga ze penui ki bam gai rabe bam ga zai ziemmename ramme lungme ramme lung hereu kesang ze bam leuse du centre governmentme mâ du penui hangge pelap pegi gabe gum ze Manipur State du ze mâ du nsi tinggeu mak lei ze leisi rau lu ze pei gai de lei ze cheu ze penui aibe Manipur State ge kakeleube gum ze Gujarat State ge kakeleu kau leu na Indiaram kedei gu Union Home Minister zai Prime Minister penai sui sia gu lei ze Manipur State gu Congress sansad ne leisi rau lu ze Union Home Minister Amit Shah du ze peichang gai de lei ze sa lei. West Bengal State RG Kar Medical College ge kakeleube pepelam ge junior doctorme ne West Bengal State gu government tei ze bambe gu government du ze Assam tesiebe gene mpau lu ze mpuibe lupat ra hangge kie ze penui ne pehî ze kie de lei. Kane leuse du West Bengal State gu government tei ze bamme ne junior doctorme ne penui ne kekiambe sam ze seukeu mak de lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal State gu governmentme ne sa ze chunage doctorme ramme penui pei kahegeibe gene Assam ze mpau ra hangge nnum gai mak lei ze penui ne kiebe sam du ze lutua zai penui ne seukeu gai mak ta de lei ze sa lei. Zai chuna West Bengal State ge kakeleube pepelam ge ze doctorme ramme protest du tew ndua ze lamui re lei ze sa lei. Namai chitkeu ze 12 tingkum kum 2024 kedei mai hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai aibe channel ze chuna rei kechangbe mina kekieme ne subscribe tew gai mak che bambe ziegene subscribe tew gai zai ngau chang makme hangge share ze du tew gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.